Bonjou Lagwadloup, bonjou Lendépandans, Marigalant, zò byen, Lésyen, Dézirad, Sen-Bart, Sen-Marten, tout moun byen, épi dan Lègzagòn osi, an ka pansé kè sa kay kon zò vlé, é lil sè osi Matinik, an sav kè nou ka pasé toupatou, donk pa ni pwoblèm, é zò ka suiv nou kòm chak dimanch aprémidi dè 17 a 18 è, en. É donk, ben, jòdi-a, sé on émisyon kòm dabitid, mé on pé patikilyé, nou ké di sa an sans-lasa. An ka pwofité toutswit, mwen voyé on bonjou ba Christian Célina. Christian Célina, ki sé on flitis hors pair, on sipè, sipè mizisyen, ki fè on ti détouné, on ti touné viré adan on gwoup yo ka kriyé Gwada Jazz. É donk, nou ké ni lokazyon a dékouvè Christian Célina adan klip a Gwada Jazz. É klip-lasa, an pa manti ba zòt, mwen menm, mwen rètwouvé mwen adan osi, avè Alain Luce é onlo dòt mizisyen osi, en. Nou rètwouvé nou adan sa, ki fè zòt rèdékouvè sa, senpleman paskè onlo moun osi ka voyé dé mésaj si adrès email a émisyon-la, maccanal971@gmail.com. Yo ka voyé dé mésaj an dizan, tyen, kè yo té ké byen enmé rèvwè klip-lasa. Alò, an désidé aprémidi-la kè nou ké pasé. É nou ni osi, an ka voyé on bonjou osi pou Lambert Jazaron. Lambert, sé on gran nonm ki trè branché kilti é ki régilyèman ka ankourajé nou, ka éséyé é fè kè nou voyé dé fòs pou pèp-la, piskè objèktif-la, sé sa, Mac Canal Mizik avè Kilti, objèktif-la, sé dè voyé éfèktivman on sèten nonb dè mésaj, dè pèmèt a popilasyon-la dè vwè ka lézartis gwadloupéyen ka fè. Lè an ka di lézartis, sé o sans laj di tèm, piskè sa pé èt ékriven, sa pé èt on lityé, sa pé èt on chantè, on chantèz, sa pé èt on pent, on plastisyen, et cetera. É sé labitid an nou, donk, dan Lègzagòn osi, en, yo ka voyé on bon fòs pou nou, é yo ka mandé nou, lé moun ki dan Lègzagòn, dè kenbé sa fò, paskè yo konsyan dè travay-la ki ka fèt la. É kòm Kanal 10, ki zò vlé, ki zò vlé pa, fò zòt tann sa, Kanal 10 sé number one la. Donk, sé télévizyon-la ki ka pòté plis enfòmasyon o nivo kilti, o nivo, kè sa swa kilti mizikal, artistik é ot, en. É alò, sé pou sa, sa kè an ké di, levez la main droite et dites : « Je le jure. » A kaz a zòt, répété sa : « Je le jure, Canal 10, c'est le numéro 1 de la télévision guadeloupéenne. » Pa ni dé. É nou ka kontinyé. An sans-lasa osi, nou ka rèsèvwa kèlkè envité ki ja si plato-la, kè zòt ké dékouvè. É donk, nou ka rèsèvwa on prézidant, vis-prézidant on asosyasyon, dont le président sé José Lalanne, mé anfen, ki pa la, zòt ka konnèt, lè sé nonm-la prézidan, yo prézidan pou tit-la, mé yo pa jen fè travay-la. Mwen ka di sa, paskè yo ka di défwa pa di sa, mé sé sa, sé réyalité-la, fò nou di laréyalité. É la vis-prézidant, Liliane Rose, ki sé on restoratris de profesyon é ki ka pòté bon mannèv pou pèmèt jistèman asosyasyon-lasa dè pòté mannèv, dè gouyé, dè pòté an plis, en, adan tou sa ki ka fèt, sirtou apré péryòd a pandémi-lasa, é an ka kwè kè sé avè dé moun kon sa kè nou ké réyisi osi. An ka di Liliane, bienvenue, bonswa, ki nouvèl a'w ? Bonswa, bonswa, Kanal 10 é tout spèktatè, en. Enben, mwen ka pòté mwen byen. Mwen la, mwen ka pòté mannèv, kòm on di, en, pou nou vwè kijan nou ka tchenbé tou sa ki bon an péyi-la, tout sur le plan culturel, sur le plan associatif, paskè asosyasyon sé on biten ki pa si évidan ki sa. C'est du bénévolat, c'est surtout ça. C'est du bénévolat, donk, fo enmé sa. É vwala, en, an ka réprézanté lasosyasyon Irézo Plus. Irézo Plus, wi. Ou an sé vis-prézidant a'y. Vwala, sé on asosyasyon ou an ka angajé a envèsti voumenm pèsonèlman. Wi, piskè nou palé dè bénévola. Donk, vwala. Sé klè. Liliane, nou ka rivin si sa pou nou pran tout biten an détay toutalè, paskè sé on ti koukou nou té ka fè. Mé an ka raplé osi kè Liliane sé on spésialis a bébélé. I ké rakonté nou sa toutalè pou i èspliké nou kijan i ka fè bébélé a'y, piskè sé on restoratris pwofésyonèl. É an sav, il semblerait que bébélé a'y bon. Alò, mwen menm, an pa di zòt ayen, mé lè an ké gouté, an ké di zòt. Alò, nou ka kontinyé avè on dòt rèsponsab, en. Céline Sipo. Céline, ében, sé on rèsponsab la komisyon agrikòl a asosyasyon-lasa, é ki èspliké nou an kijan fè kè adan asosyasyon-lasa ni on komisyon, en, agrikòl, é ki wòl a komisyon-lasa, é poukwa on komisyon agrikòl o sen dè asosyasyon-lasa. Bienvenue Céline, si Kanal 10, ki nouvèl a'w ? Ben, moi, je vais bien aussi. Je suis très contente d'être là. Merci Canal 10 pour l'invitation. Merci pour le public. Et effectivement, je suis responsable de la commission agricole au sein d'Ireso et je vous expliquerai pourquoi une commission agricole et qu'est-ce qu'on fait dans cette commission. Tout à fait. Alò, épi nou ni on mèt a mannyòk, on dénomé misyé Joseph Dorvil, alias Dòdò. Lè zòt bizwen vwè Dòdò, chak vandrèdi zòt kay Fon-Lojé, an lokal asosyasyon-la, sé Dòdò ki o manèt. É an ka di Dòdò ni on ti balawou fri kè i ka fè la ki o top, o top, o top. Dòdò, ki nouvèl a'w ? A, monchè, an la, en, kon di moun-la, Ou la kon lè-a la ? An la kon lè, ou ja konnèt, kon la kon lè-a la, é an ka pòté mannèv. Ou ka pòté mannèv. Donk, vou, ou ka réprézanté ki asosyasyon-la ? Lasosyasyon ASCFL. ASCFL, ou pé di nou jis on ti mo anlè sa ? Association Sportive Culturelle de Fond-Logis. De Fond-Logis. Donk, a Fon-Lojé, nou ka rètwouvé éfèktivman osi on sèten nonb dè moun, en, Patrick Coquerel, Jean-Pierre Coquerel, et cetera. Nou ka voyé on gran fòs, on gran bonjou pou lé sòlda é Cornano, Jean-Marc Cornano. Jean-Marc, wi. É nou ka voyé on gran kenbé rèd ba tout sé kanmarad-lasa, dè mannyè a sè kè yo kontinyé fè travay yo ka fè la, paskè éfèktivman, sé dé moun ki la é ki yo pa montré yo twòp, mé yo ka fè on travay éfikas é ésansyèl o nivo dè la kilti an règ jénéral. Alò, nou ka rèvin avè prézidant an nou, vis-prézidant-la, Liliane Rose. Alò, Liliane, ou té ka di nou toutalè, alò, an di kè ou ka fè bébé-la, ou ké ban nou sékré-la talè, pétèt pa toutswit, pétèt an fen d'émisyon, piskè ou pa, an ja konprann ou pa anvi bay tout lé zéléman, mé an ka pansé kè pou pèp Gwadloup, ou ké éséyé di yo kanmenm kijan pou oryanté yo pou fè on bébélé ki ni on gou pétèt pasab, on gou mwayen, oubyen, an pa konnèt. On gou marigalantè. Marigalantè. Paskè éfèktivman, Marigalantè aktyèlman ka boujé énòméman. An ka pwofité, mwen di José Vildina, adan lé vandrèdi live kè yo ka fè si boulva-la. Paskè chak vandrèdi, ni on ti manifèstasyon yo ka pousé a Marigalantè pou dévlopé, fè biten-la rèpran. An ka di José Vildina kenbé fò, an sav, é Bruno Pierre-Jean, an sav yo a lorijin a mouvman-lasa. Donk, kè yo rivé, kè yo kontinyé é kè yo pòté plis fòs. Alò, sé Ireso, donk Liliane Rose, ou sé vis-prézidant-la. Alò, déja, palé nou dè Ireso, piskè an sav kè ni on manifèstasyon, nou ké vin si manifèstasyon-la apré. Mé Ireso, sé kwa, anfèt ? Alò, Ireso, sé on asosyasyon ki ni 4 an daj, en, an ké di. É bi asosyasyon-lasa, sé dè pèmèt à des gens qui veulent, qui aiment leur pays, qui aiment leur territoire, de s'engager à s'investir, à investir, mais aussi à aider aux gens qui veulent entreprendre. Moun ki ni lèspri d'entrepreneuriat, moun ki enmé sa ki ta yo, épi moun ki enmé fè ansanm. Sétadi, ke sa swa on asosyasyon, on patikilyé, ou endépandan, on antrepriz, asosyasyon-la ka pèmèt vou d'aprann kijan pou fè ansanm. Paskè onlo moun ka di'w fè ansanm, fè ansanm, sé byen, mé sé pa si évidan ke sa. Donk, un peu dans cadre d'entraide, alors. Adan kad d'antrèd, mé vrèman on biten byen striktiré, byen ankadré. Sétadi, si pa ègzanp nou pran on jenn ti antreprenè ki pa konnèt kijan pou i òganizé, ében, i ké twouvé adan asosyasyon-la tout lé zèkspè ki ké pèmèt li d'òganizé otrèman. O nivo jesyon osi, pétèt ? O nivo jesyon, à tous les niveaux. Òganizasyon, administrasyon. À tous les niveaux. Ah ben, mé la, tous les experts sont là. La, sé on travay sèryé, sa. Ében wi, en, paskè si ou vlé alé lwen, fo ni sa ki fo, en. Wi. Alò, objèktivman, dapré sa vis-prézidant-la té ka di, il s'agit en fait d'accompagner aussi en réalité les jeunes. Oh, jenn ou mwen jenn, en, paske kèlkefwa, bon, ou pé démaré, pa egzanp, on pwojé, épi ou ka rivé a débouyé, ou ka tchoké. Mé dan sistèm-la nou yé la, pa ni zafè a tchoké ankò, tout biten sé pwofésyonèl, menm sé sik a koko ou ka fè, fò ou fè'y pwofésyonèlman. Pwofésyonèlman. Fò i òganizé, fò i prézantab. Nou pé pa di nou ka fè on biten aprézan jis pou nou, kwa. Jis pou pèp an nou, fò pwodui an nou pé vwayajé a lekstèryè. Wi. Donk, i fo ke i byen prézanté, i fo ke i byen òganizé, i fo ke i byen komèsyalizé, é tou sa, sé ni dé moun ki pwofésyonèl pou sa. Mé alò, lidé a kréyasyon asosyasyon-la vin dè ki biten? A ki moman, ka i mennen lidé-lasa? Paske an ka twouvé sé on trè, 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 trè bon lidé, en. Ben, nou konstaté ke pa mal dè moun, dè jenn ou mwen jenn, antreprenè, lè ou ni on antrepriz, ou ni plis latèt dan le gidon, en. Donk, ou pa ni a vwè, ou pa ka rivé a òganizé'w jan ou té ké vlé, paske ou pa ni tout sé fòmasyon-la, tout sé èspéryans-la, ou pa kontab, ou pa jèsyonè, ou pa jiris, mé ou sa fè sa ou konnèt fè. É malérèzman, si ou pa ni ankadrèman-lasa, enben, ou pé pa alé lwen. Ou ka pèd tan, ou ka pèd lajan, épi ou ka dégouté. Wè, sa di ou ka dépozé klé-la, kwa. Vwala, ou ka dépozé lézam. Ou ka fè kon Jocelyne Labille, dayè, ka salyé o pasaj, j'ai déposé les clés. Bon, bref. Donk, fòs. Alò, Céline Sepo, ou adan menm asosyasyon-la. Wi. É anfèt, pou ay adan lidé a vis-prézidant-la, vou, ou rèsponsab la komisyon agrikòl. Alò, sé ki biten ègzaktèman wòl a'w pa rapò a la komisyon agrikòl? Ka ki ka pasé? Èske ou an fè on lyannaj inikman avè lé zagrikiltè ou alò ou ka pèmèt ou dè touché dòt aspè, pa sa finansyé, administratif ou ot? Oui, ça rejoint un peu ce qu'a dit Madame Rose. C'est vraiment ça, je suis spécialisée pour ce qui concerne l'agriculture, l'agro-transformation et l'artisanat. Alò, sé kwa fonksyon a'w? Ou sé on pwofésyonèl dè lagrikilti? Oui, alors moi, j'ai passé mon diplôme d'agricultrice en 2009. J'ai travaillé plusieurs années sur une exploitation. Mon domaine d'expertise, vraiment, c'est la vanille. La vanille. Oui. Oh. Ou pa, c'est le top, hein. Parce que la vanille, pour cultiver la vanille, tu vas nous expliquer comment ça se passe quand même. Oui, plus tard, ouais. Ouais. Oui, donc juste quelques petits mots. Mais termine. Donc, pourquoi la commission agricole ? C'est vraiment une rencontre déjà avec cette association que j'ai trouvé l'esprit vraiment qui me parlait. Et pourquoi faire cette commission ? Parce que je me suis aperçue qu'il y a beaucoup d'agriculteurs qui ont un problème majeur, c'est le terrain déjà d'une part, d'avoir des terres pour cultiver, d'une. Et un autre problème aussi, c'est qu'il y a des agrotransformateurs d'un côté et il y a des producteurs de l'autre. Mais souvent, ils ne sont pas en lien. Et c'est d'arriver à avoir un espèce d'équilibre comme ça qui permet à l'agrotransformateur de trouver ses produits de façon régulière pour contribuer à son développement. Donc, moi, c'est vraiment cette partie-là, mais ça n'occulte pas tout le reste, c'est-à-dire aider à se structurer, à se gérer, à vraiment se diversifier et se structurer. Et ça, j'ai constaté aussi que beaucoup d'agriculteurs ont des soucis par rapport à ça, d'être visibles aussi. Et dans ce souci de visibilité, on s'est dit, ben, pourquoi pas faire un marché ? Mais on appelle marché, mais en fait, c'est pas un marché, c'est un espace de promotion, le marché Kalina. C'est une vitrine dans laquelle les agriculteurs, les agrotransformateurs qui participent, eh ben, montrent leur savoir-faire au public et en échange aussi entre nous pour voir comment améliorer son produit. Donc, c'est plutôt ça, le marché Kalina. Il a lieu qu'une fois par mois, mais c'est vraiment un espace de... Mais pourquoi Kalina, en fait ? Kalina, ça vient des Kalinago, tout simplement. Oui. Voilà. Donc, on a donné ce nom-là parce que... C'est une façon de... De parler du terroir. De parler du terroir, de l'histoire aussi, de l'histoire aussi. D'être en harmonie avec ce contexte culturel, sociétal qui était Kalinago. Oui, exactement. Et On a choisi de le faire dans le faubourg sud-est de Pointe-à-Pitre parce que le marché de Kalina entre dans le cadre de l'opération menée par la ville qui s'intitule Un mois, un quartier. Et on rentre dans ce cadre-là. Et il a été fait aussi pour aller à la rencontre des gens du faubourg. Parce que les artisans qui sont là, ce sont des personnes qui ont des produits locaux et qui ont su allier le passé avec aujourd'hui. Donc, ils parlent de, par exemple, il y en a un jeune homme qui fait du cacao, par exemple. Alors, il est sorti du bâton classique qu'on vend toujours pour faire du cacao, ce qu'on appelle du cacao pistache. Faut venir goûter le cacao pistache. Le cacao pistache. Oui. Avèk kako an nou, avèk sa, avèk kabòs. Alors, à partir des fèves, mais au lieu des bâtonnets qu'on trouve de façon classique, tout le monde fait des bâtons, lui, il a innové, il a fait d'autres choses. On a aussi, entre autres, un monsieur qui fait des infusions froides. C'est des infusions à base de plantes qui sont à la fois bonnes, rafraîchissantes et qui sont bonnes pour l'organisme. À découvrir aussi sur le marché de Kalina. On a un jeune homme, par exemple, aussi qui fait des crêpes à base de farine de fruits à pain et des farines de poyo. Alors, moi qui ai du mal à digérer la farine de blé, pour moi, c'est, voilà, la farine de poyo, c'est royal. Ah, ça se digère très bien. Les crêpes, elles sont absolument délicieuses, mais en plus d'être délicieuses, elles sont digestes. Ah ouais. C'est-à-dire que moi, je peux les manger sans avoir de remontée. C'est vraiment. Et puis, il y a d'autres, c'est entre autres ceux-là que je parle, mais il y en a d'autres. Et c'est vraiment cette possibilité de venir voir ce que font les artisans locaux. Et on essaye de se spécialiser dans les produits rares aussi, des produits qu'on ne trouve plus dans les autres marchés. Oui, donc en fait, c'est un marché qui exprime une certaine spécificité uniquement avec les produits de Gwada, des produits presque, nou ké di sa kon sa, bio, quoi, des produits sains. Sains, en tout cas, oui. Sans ajout de... On est assez vigilant pour ça. Après, on n'est pas à l'abri, mais on essaye de vraiment la spécificité des produits locaux, faits par des artisans locaux, voilà. Alors, ce marché, c'est quand ? Quel jour ? Les horaires, présidente ? Ben, ce marché aura lieu ce mois-ci, le 28 de ce mois. Donc, c'est cette manifestation qui se fera pour le mois de, une manifestation pour le mois de juin, c'est ça ? Pour le mois de mai. Pour le mois de mai. Pour le mois de mai. Et à cette occasion, on est justement, puisqu'on parlait du faire ensemble, on est justement en liannage avec une association de Fond-Laugier, hein, qui s'appelle... Dodo ké di nou dé ti mo osi. Talè, Dodo ké palé nou de sa. Ouais, de sa, ouais. Et, mais c'est pour montrer, hein, que nou an liannaj avèk dòt asosiasion, avèk dòt volontè ki vé travay avèk nou. Mé alò, prézidant, èske zòt ni akonpagnman lavil ? Wi. Wi, nou ké di wi. Ah, atann, nou ké di wi, wi. Nou ké di wi, si pa ni akonpagnman lavil, mwen ka di misié lèmè, òganizé'w, tann sa yo ka fè pou Lapwent la. Òganizé'w pou mété'w. Ah ben, sé sa, hein. Misié lèmè, ki non a mè-la, an pa sonjé non ankò, an pa politik ditou. Durimel. Misié Durimel. Dakò ? Ah, misié Durimel, gayé mannèv, hein, lé asosiasion ka pòté pou mèt tibwen vi an vil-la. Donk, sé ou, est-ce qu'il y a un accompagnement franc, un accompagnement ? Oui, nous sommes accompagnés, ou alors, si c'est pas le cas, ben, fò mè-la tann sa nou ka di jòdla, de manniè pou i kriyé zòt, rantré an liannaj, pou di, eh ben voilà, vous serez dorénavant accompagnés. Voilà, sé sa, hein. Paske fò pa ke ni dé bénévòl ki ka pòté tout énèji a yo, é ke di koté dé zadministrasion, ke yo pa pòté konkou a yo. Ou sav, nou pran angajman an nou, hein, nou té di fè pa nou menm pou nou menm. Donk, nou ka déja koumansé pa pòté on mannèv. Toujou. Épi nou ouvè a tout pwopozision. Voilà. Nou pé di ke mè-la pa ka, minisipalité-la pa ka akonpagné nou. Sétadi, yo lé èvè nou, yo sav sa nou ka fè, yo ka patisipé a sa nou ka fè, mé yo sav finansièman, lajan-la toujou on ti jan. É toujou on jan, mé yo ka... Donk, lésansièl, sé la bòn volonté. La bòn volonté, di moman ke yo ni bòn volonté, ke yo dakò avè sa nou ka fè, nou ka fè le rès. Wi. Alò, an sa osi ni adjwen-la, sé Man Galvani. É papa'y sé Christian Galvani, on moun kè an konnèt dépi anfans an mwen, an ka voyé on fòs ba Christian, nou pa wè nou souvan, mé ka ou vlé fè, lavi fèt konsa. Donk, mé pòté mannèv, lavil pòté mannèv, en, pou sé asosyasyon-lasa, paskè yo ka pòté bon mannèv. Alò, nou ka vin avè la SCFL, avè misyé Dodo Dorvil, Joseph Dorvil, alias Dodo. Alò, Dodo, ki nouvèl a'w? Ében, Dodo la? Dépi vandrèdi, Dodo la, en. Wè, ou ka pòté mannèv. Nou ka pòté mannèv, sé pou sa an pa di an ka pòté mannèv, an ka di nou ka pòté mannèv. An rimaké nou toujou ka palé an nou. Wi, nou menm, nou menm. An vin fè on lojé. É ki vou, ki Kònano, ki Patrick Coquerel ou Jean-Pierre, é lézòt, en, yo toujou ka di nou, yo ka palé, yo pa di le je, yo prèskè bani, yo ka di nou. Sé on konsta kè an fè, donk fò an di sa. Si a pa té sa, an té di a pa sa, mé sé sa. Alò, kijan asosyasyon-la ka pòté'y? Ében, asosyasyon-la la, nou ka fè kon di moun-la avè les moyens du bord. Wè. Vou menm ja pasé, ou ja vwè. Wi, wi. É kòm nou anvi fè, nou pa ni lé mwayen pou fè, en. Mé nou anvi fè, donk nou té oblijé ay vwè kèlkè asosyasyon ki tou pré an nou. Wi, sa vlé di, mèt zòt ansanm, ansanm. Wi, nou toujou, nou ansanm. Wi. Nou ansanm. Konprann sa vlé di? Wi. Alò, ki patisipasyon a zòt konkrètman, sé ki biten adan òganizasyon-lasa? Bon, pwojé-la vin vrèman dè, kòm dabitid, kon nou yé, lè samdi, nou ka an lari-la, nou di bon, nou ka fè mannèv lè vandrèdi, nou ka fè on ti soup, on ti biten pou sé moun-la an katié-la. Pou lé nou menm, nou menm. Lé nou menm, nou menm. Wè. Donk, sé sa ki fèt. É apré sa, nou di, bon, mé on jou, annou voyé sa monté pi wo. Wè. É apré sa, biten-la pran balan si nou. Biten-la pran balan, é donk, dè balan an balan, asosyasyon jwenn ka liyanné, ka fè liyannaj. É kòm tini onlo moun ki ni bòn volonté Lapwent, sé sa, fò di sa osi, paskè an ka pwofité mwen félisité zòt. É lé asosyasyon ki ka pòté mannèv pou Lapwent, félisitasyon, paskè sé pa nenpòt kwa. Épi sitou, sa Céline Sefo té ka di, pa rapò o diféran komisyon ki an plas, en. Paskè li adan komisyon agrikòl, mé té ka èspliké nou sa dé artizan ka fè. Mé mwen ka kwè kè tout moun ki déplasé yo pou vin vwè sa menm, ké ni dé vant-la ki fèt sur place. Wi. Alò, kijan sa ka pasé, prézidant, jistèman? Jouné-la, défilé a jouné-la, kijan sa ka pasé? Ben, jouné-la ka koumansé a pati dè 7 è, en, nou ja ka fè mizanplas, tout biten pou nou préparé pou 9 è. Mé Céline pli apt a palé dè tout déwoulman a maché-la. Mé èskè, prézidant, alò, fò an pran on mo kanmenm. Paskè sé yenki sa ki fè an déplasé ki vini. Èskè, prézidant, ou ka fè on bébélé jou-lasa? Non sèlman jou-lasa an ka fè on bébélé, paskè bébélé-la, an ka déplasé bébélé an mwen toupatou an ka pasé si maché-la. Wi. Mé nou ké fè osi on tripé ti fig. Wi. É nou ké fè osi on mori èvè tout rasin a péyi-la. On mori? Wè. Vwala, pou moun ki pa manjé vyann. Pou moun ki pa manjé vyann. Donk, sé ké mori avè rasin. Sétadi, ou ké ni adò adan. Ou pé ni adò adan? Pa tèlman sézon adò. Ou pé ké twouvé adò, mé ou ké twouvé ziyanm, ou ké twouvé fwiyapen, ou ké twouvé ti fig, ou ké twouvé tou sa maché-la ni an ka pwopozé nou, en. A ben, an atandan dat-lasa, déja, nou ka pati di koté dè la pub tout suit. É nou ka rivini avè lé zenvité ki si plato-la, an èspéran pétèt kè Patrick Coquerel ki té pou rèjwenn nou, ben, pétèt i adan asanblé jénéral. É pétèt ki nou té rivé pou dézyèm pati a émisyon-la, nou ké byen vwè. An tout éta dè kòz, mésaj-la ka pasé é nou ka kontinyé fè'y pasé toutalè avè lé zenvité, prézidant-la, avè chajé dè kominikasyon-la, avè misyé Joseph Dorvil alias Dòdò, ki avè nou la é ki ké kontinyé ban nou enfòmasyon pa rapò a tou sa ki kay pasé. Sé ki dat ankò, prézidant? 28 mé. Le 28 mé. Alò, sé on sanmdi? Sé on sanmdi, sanmdi lavèy a fèt dé mè, en. Sanmdi lavèy a fèt dé mè. Alò, òganizé zòt, zòt ké pé vin achté bébélé a zòt, é zòt ké manjé lèlandèmen an fanmi. Pa ni pon pwoblèm avè sa. Mwen menm, sé sa an ké fè. A tout suit, piblisité. Makanal Mizik avè Kilti ka rèvin, a ben, nou fè prèmyé pati a émisyon-la, nou ka rivé an dézyèm pati-la avè lé zenvité, en. Nou ni vis-prézidant a Rézo, en, iRézo, an ka di iRézo, iRézo, en, sé Liliane Rose ki la avè nou. Alò, Liliane, jistèman, ou ka di dé moman, ou ka oubliyé di sèten biten, mé anfèt, sa imen, en, n'est-ce pas, Liliane ? Tout à fait. Li ka di tout à fait. An ka vwè on bèl ti wòb ki menm koulè, Liliane, a dékò a mak Kanal. Pou sé moun-la pa pansé kè sa té voulu. Donk, sé prèmyé fwa ou vin adan émisyon-lasa. Tout à fait. Tout à fait. Alò, Liliane, nou té ka di osi, konsènan pwogramasyon-la, mé òganizasyon a jouné-la, Céline ké ban nou kèlkè détay anlè'y. Mé èskè ou pé présizé lyé-la, lyé a manifèstasyon-la ? Ben, jénéralman, Marché Kalina, nou té ka òganizé'y anfas a Pli Bèl Lari, on lòt asosyasyon avèk ki nou an lyannaj. Mé kou-lasa, nou kay a Fon-Lojé. Ah ouais. Fon-Lojé, tout moun konnèt, sé aki yo. Épi la, nou ka alé pozé nou èvè yo, nou mèt nou an lyannaj èvè yo pou nou fè on biten pli konkrè, on biten ki ni plis fòs. Donk, nou ka atann tout sé moun-la, ké ni manjé, ké ni balawou fwi, si an ka kwè byen, ké ni bon soup, ké ni bébélé, bien sûr. Ben voilà. Épi dòt biten ankò, en. A dé pri entérésan, nou pé bay dé tarif, mé anfen, voilà. A dé tarif défiant toute concurrence, sé sa yo èspliké mwen. É sa nou ka mandé, ében, déja tout moun Fon-Lojé, en, tout moun Lapwent, épi tout moun Gwadloup, tout moun ki sòti toupatou, dè vin jwenn nou pou vwè sa nou ka fè épi pou ban nou fòs-la. Alò, sa ki entérésan, paskè Dodo té ka di sa toutalè, sé garé vwati a'w olwen é vin a pyé. É paskè ri-la ké pratikman pyétòn. Wi. Pou lasikonstans, antré a Fon-Lojé, tout Fon-Lojé ké pyétòn. Mé ni mwayen vwati rantré, sòti, kòm sikilasyon. Wè, wè, sé sa pwoblèm-la, paskè ou sav, sé kòmsi sé kannaval. Lè sé kannaval, fò sé moun-la konprann kè lè nou ka fè on manifèstasyon, a pa blagé nou ka blagé, nou fò. Nou ka mennen moun. Mwen dakò avè'w, paskè mwen ka di kè nou fò toultan. Sèten moun ka di mwen alé, mé an ka di, mé nou fò. Dayè pou yonn, an kay fè zòt vwè jan nou fò, é an kay fè zòt dékouvè on ti èkstrè a gwoup Akiyo, paskè prézidant menm té ka di talè-la, wè, sé Akiyo, sé nou menm, nou menm, sé Fon-Lojé, tousa. Èskè di koté dè la tèknik nou pé dékouvè sa ? Pa sav, an ka vansé, di mwen oké. Annou ka balansé, nou ka dékouvè Akiyo adan on ti èkstrè. Sa sé pou tout lé moun ka gadé émisyon-la, lé moun dè Lègzagòn é tout moun ki an soufrans osi, lé moun ki lopital, lé moun ki lajòl, lé moun ki, a ben, ki byen osi, pétèt ki an fotèy a yo, ki ka èspéré pasé on bon simenn, a ben, nou ka di yo, mi nou ka ofè zòt, Kanal 10 ka fè zòt dékouvè on ti èkstrè a on tit Akiyo. I pati. Douvan Bondyé ou pé pa koupab, douvan jistis a lòm ou kondané. Yo toujou ka di sé ou ki fè, pétèt ou pa fè asé. Lésé yo palé, jòdi-la mwen vé konsolé'w, fanm. Pa jijé manman, pa jijé papa, fò fè yon timoun, ou pé pa fè santiman. Manman nou ka ni on sèl, papa ka soufè an silans. Lavi pa ka fè kado, lanmou pa ka achté. Sé manman tousèl ki pé di'w mizè i ka pran ba'w. Sé manman, papa tousèl ki pé di'w soufrans yo pasé ba'w. Jòdi-la ou kouté mové zanmi, konté vyé koté a'y, pa alé ou pati, adyé, adyé pitit an mwen. Lannuit ka lésé plas pa jou, manman ka kouté nouvèl. I ka aprann an lannuit lò malè rivé, i ka gadé papa. Sé tristès, sé dézolasyon. Mi ou kouché an lari-la, jounalis ka fè foto ba'w, pawòl ka monté désann. Jòdi jou mi ou alé, manman, papa ka pléré. sa sé aki yo, en, sé mèt a mannyòk, sé kilti Gwada, é vwala, é pa ni demi-mezi avè sé aksyon-lasa, sé mouvman-lasa, sé pwisans-lasa, piskè sé dé pwisans mizikal, artistik, é sa sé idantité an nou menm. Alò, donk, nou ka kontinyé avè les invités du plateau, avè Céline ki kay ban nou, an fèt, tout lèsplikasyon konsènan òganizasyon a jouné-lasa, Céline. Oui, alors, en ce qui concerne l'organisation, la manifestation commence à 9h30. Nous, on est sur le terrain déjà depuis 7h30 pour l'installation. Mais la manifestation en elle-même commence à 9h30 avec le marché de Kalina, qui ouvre ses portes. Ensuite, il y a la foire culinaire qui commence à 11h, mise en place par l'association de Fond-Laugier. Et là, c'est là où on va trouver les balaoug, les grillades, la soupe de fruits-à-pain et bien d'autres surprises. Je dis pas tout parce que... Et Bébélé, là. Voilà. Ah, et le Bébélé sera là. Elle a déjà parlé du Bébélé. Bien sûr. Ensuite, il y aura aussi tout ce qui concerne, puisque c'est le week-end de la fête des mères, donc il y aura de l'artisanat de beauté, tout ce qui concerne la beauté, les soins du corps, la cosmétique, les vêtements, il y aura tout ça, puis encore d'autres surprises. Est-ce qu'il y aura une rose pour les mamans ? Ah, il y a des cadeaux pour les mamans, mais je n'en dis pas plus. D'accord. Je n'en dis pas plus. Oui, parce que c'est le week-end de la fête des mères, donc... Mais ça va être le lancement aussi pour l'association iRéseau de la campagne Retour à l'élégance guadeloupéenne. Waouh ! C'est une campagne qui est organisée sur 9 mois et dont le lancement va se faire le 28, lors de la manifestation. L'après-midi, il y aura un débat sur qu'est-ce que l'élégance. Donc, c'est un débat, vraiment un débat-conférence. Donc, c'est une occasion d'échanger, de voir un petit peu, de parler autour de l'élégance, qu'est-ce que c'est. Donc, c'est le démarrage de cette campagne qui va se faire sur 9 mois. Sur 9 mois ? Oui, 9 mois. Elle débute en mai et elle se finira en janvier. Elle va se clôturer en janvier 2023. L'élégance guadeloupéenne. Donc, ouais, retour à l'élégance. Retour à l'élégance. Faut pas oublier le retour. Le retour. Mais moi, je n'ai jamais eu l'impression que, bon, que ça avait disparu. C'est-à-dire ? Parce que quand je regarde, non, sincèrement, quand je regarde la tenue. La tenue de madame la présidente. Hein, non, mé kaméra-a, fè on gwo plan ban mwen si sa. Non, mais voilà. Alors, je ne sais pas moi, c'est quoi cette création ? Parce que ça, c'est vraiment élégant. C'est une élégance. Di, présidente, sé vou menm ka fè on tayè ki, di nou on èsplikasyon si sa. Non, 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 paskè, kon mwen té ka di'w, en, chak moun ni pwofésyon a yo. Mwen, sé manjé an ka kuit. Wè. Enben, teni-a, sé dé koutiryé, en, piskè lò dè manifèstasyon-lasa, nou ké fè, wi, nou ké fè apèl a dé koutiryé dè la plas, an priyorité, mé sa ki adan katyé-la, en, piskè sé katyé-lasa nou ka pwomosyoné, épi plen dòt biten ankò. Mé sa mwen té vlé di, sé kè la fanm gwadloupéyèn, ce fut un temps, hein, té ka abiyé, mé té ni diféran teni pou chak okazyon. Wi. Mé la, nou pé ké rantré adan déba-lasa, sé kè nou ké rèvin on lòt fwa pou palé dè tou sa. Parce que là, il s'agit du retour de l'élégance guadeloupéenne que Céline té ka di. La, sé jis on ti ébòch pou di sé moun-lan on ti pé sa ki ka atann yo par la suite. Mé ou pa jen di nou ki moun ki fè teni-lasa. Yo ké konnèt osi. Yo ké konnèt, piskè mèt a mannyòk-lasa ké si plas. I ké la, i ké pé èspliké yo travay-la i ka fè la. I ké bay définisyon a sa kè i vlé èksprimé. Paskè sa vréman, de toute façon, rivé, an di, boy, sa, wè, ce n'est pas rien. É koulè-la, ti koulè oranjé-la, dayè ki trè an armoni, kon té ka di, avè fon d'ékran a émisyon-la, en, sa sé on réyalité. Mé anfen, bon, toujou ni dé ti kachotri, mé rassurez-vous, public, ah ben, sé koutiryé-lasa ki la osi, en, et ça sera déjà, comme disait Céline, le début du retour à l'élégance de la femme guadeloupéenne. Donk, alò, nou ka kontinyé, Céline, si ou byen vlé, si pwogram a jouné-la. Donc, voilà, et donc je reviens, je reparle du retour à l'élégance guadeloupéenne. C'est une conférence qui va débuter à 14 heures. avec différents intervenants dont je ne dirai pas le nom aujourd'hui. D'un instant, d'accord. Et elle durera à peu près 1 heure, 1 h 30. Ensuite, il y aura une surprise et on va clôturer aussi avec un... Cette surprise autour de quoi ? Bah, autour du thème de la fête des mères. Ah, d'accord. Voilà. C'est pour ça qu'on dit autour de la femme. Voilà, autour de la femme. Oui. Et on va clôturer en musique. En musique. Alors, l'animation musicale, é Dodo, ki jan sa ké pasé, l'animation musicale ? Bon, moun ké vini tanbou a yo, sé ké on biten, tout moun ké pé patisipé, oubyen alò ké ni dé gwoup ? Non, sé nou ki ké mèt gwoup an nou la. Mé pa kont, nou pé ké fèmé tanbou-la. Wè. Kon ka di, tout moun ké pé vin jwé. Tout moun pé patisipé. Pé patisipé, pé èsprimé yo, pé viv a Fon-Lojé. Paskè kon nou ka di souvan, si ou byen gadé tèm-la, tèm-la sé prèsk viv ansanm. Donk, ki vé di kè nou pa fèmé ayen. Wi. Nou anvi rèviré adan, kon di, lé zansyen, kon lé zansyen té ka fè. Pa té ni... Sé on échanj, sé on pataj, sé sirtou sa. Sirtou sa. É avè, bon, balawou fri ladan ? Wi, ké ni balawou, ké ni griyad, ké ni pétèt, kon di, pétèt, an pa di wi, an bon biten menm. Wè. Paskè souvan di aprézan, tout moun ké vin bay. Wè, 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 wè. Donk, ou ja konnèt lè vandrèdi ki jan i ta yé. Ou ja konnèt. Alò, non, sétadi, pwoblèm-la, sé sirtou dè fè yo sav kè sa ka byen, an règ jénéral. Dè tout fason, tout moun sav, tout moun, toupatou, yo sav kè dépi ou rivé Fon-Lojé, ou alèz a'w, ou alèz a'w, byen si. É ou an fanmi an nou. Wi. Toujou nou, en. Wi, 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 sé toujou nou. Sé toujou nou. Sé nou menm, nou menm. Sé nou menm, nou menm. É an ka rètyenn sa osi. É sa ki an vlé di, piskè Céline talè-la palé dè rètou, alò, an ka pwopozé lé téléspèktatè dè on ti rètou osi, si on gwoup yo ka kriyé Gwada Jazz, avè on flitis ki sé Christian Célina, ki, a vi an mwen, té fè on koris d'èksèpsyon anlè mòso-lasa. Sé vré kè mwen menm té an Gwada Jazz osi an moman-lasa. É di koté la tèknik, Christian Célina, nou ka voyé mòso-lasa ba'w, klip-lasa, paskè fò'w kouté'w osi, sizé adan kanapé a'w, pou tann ka vou rivé a fè. Paskè tèlman moun ja voyé dé mésaj pou di sé èkstraòdinè, si sa dou, sa kalm, sa entérésan. Donk, si di koté dè la tèknik, sa oké, nou ka kouté trè rapidman Gwada Jazz, avè on tit kè yo ka kriyé Pourquoi, é ki entèprété pa on moun ki ka sanm mwen. Vwala. A pa bébé Djengui sa, i pati. Mwen lévé bomaten-la, ka di Bondyé mèsi. On jouné ka komansé é tout moun vlé ègzisté. Sòlda ka fè lagè an Lafrik, timoun ka mò fen. Ki tan tan ké chanjé, an kè a nonm pou lanmou limé. Fò pa pè fè lapè, love méyè ki lagè. Si tini mové tan, pran mal a'w an pasyans. Sòlda ka fè lagè an Afrik, timoun ka mò fen. Wi, fò sa chanjé, an kè a nonm pou lanmou limé. ka fè lagè, Bondyé di fè lapè. Pou on jou sa chanjé, an kè a nonm an vérité. Mwen ay kouché oswè-la é di Bondyé mèsi pou jouné-la i ban nou la, i voyé zyé si nou. Lézòm fin pa konprann, yo dépozé lézam. Wi, sa ja chanjé, an kè a nonm limyè kléré. Et oui, voilà, c'était Gwaza Jazz adan on tit, Pourquoi, avec une super performance de Christian Célina à la flûte traversière et de Alain Luce au saxophone ténor. Ében, nou ka di yo, mwen pèsonèlman ka di yo mèsi, en, pou tou sa kè yo rivé a fè avèk Gwaza Jazz, tou sa, tout plis kè yo rivé a pòté. Nou ka rivin avèk Céline ki kay kontinyé ban nou kèlkè enfòmasyon konsènan le samdi, prézidant, sé ki dat? 28 mé. Le samedi 28 mai, la veille à fête des mères. Alò, Céline, nou té ka di, ou té ka palé de retour d'élégance de la femme guadeloupéenne, mé nou té ka kontinyé si on dòt sijé. Oui, c'est pour préciser aussi qu'il y aura une performance artistique, c'est-à-dire qu'il y a un graphiste qui va peindre tout au long de la journée. Donc, venir voir ça aussi. Il va faire une fresque. Alò, nou pé di ki grafis, paskè tala sé on mèt a mannyòk, é an ka di zòt kè mwen sav ki moun, en, mé yo di sé sipriz-la, donk fò an gadé sipriz-la, mwen anvi di zòt, mé ou ka di, an pé di zòt an kachèt. An pé di zòt an kachèt. Zòt vlé an di zòt an kachèt. An pé fè sa. An pé fè sa. Prézidant-la, prézidant-la ké di, mé Alain, ou pa sèryé. Céline ké di, mé Alain, é kanta Dodo menm, Dodo ké di, mé Alain, ka ou fè la, ou vann mèch-la. Non. An tou éta dè kòz, fò zòt vin le 28. Sa ka koumansé a kilè? 9h30. 9h30, é sé pou tout lajouné. Toute la journée. Donc, il y a à boire, il y a à manger. Et alors, donc, c'est une manifestation, bien évidemment, é ke tout moun ka achté sa yo bizwen. Èskè, à partir de sa les associations ké rékòlté, èskè ni on objèktif dèyè do a sa, vé di, an tèm dè trézorri, èskè ni on vwayaj, ni on dòt biten ki yo ka fè, paskè défwa lé asosyasyon ka òganizé pou fè on vwayaj, pou mennen timoun a dwat, a gòch, et cetera. Sé ki pozisyon a sa aktyèlman, prézidant? Paskè an sav lé finans pa gè bon, sé pou sa kè an ka pozé kèsyon-la. Ében, jistèman, en, épi kon tout moun sav, on asosiasion bouzwen kanmenm on minimòm de fon de fonksionman. Donk, òganizasion-lasa, sé pou i pé pèmèt nou de mié striktiré sé asosiasion-la. Épi ban nou on fòs osi, en, piske lajan-la pa komen, donk nou osi nou bouzwen on ti... Wi, on ti dégréné, nou ké di sa konsa. On ti dégréné. Wi. Épi nou ka envité tout moun, en, tout moun ki ka kouté nou é tout moun ki tann. Alò, èske ou pé sité kèlke asosiasion ki pétèt, paske zòt ka réprézanté yo osi la? Ben, adan asosiasion-lasa, ou ké twouvé. Céline ké di dé ou twa, pé di dé, Dodo ké di dé, chak moun. É di sa zòt ka sonjé, an pa mandé menm moun-la sité tout sé asosiasion-la, mé prézidan tou. Ében, nou ka travay avèk Pi Bèl Lari. Pi Bèl Lari. Ki ka ban nou on bèl fòs, anfen, sé vice versa, en, piske sé on istwa d'antrèd. Nou ka travay avèk le Zonta Club. Donk, sé yo osi ki ké avè nou pou lélégans gwadloupéyèn, vwala. Épi Kilti Art. Ni on ti asosiasion osi ki asi Karénaj pa la, non, sé Ilia ki ka fè on travay fòmidab. Pou tout sé asosiasion-lasa, dayè, nou ka voyé on gran fòs é nou ka di yo tjenbé, nou la èvè yo. Épi Céline ké ban nou larèstan. Alò, sa, an ni on santiman ke sé dé asosiasion entèjénérasionnèl. Sétadi dé asosiasion jenn, mwen jenn, et cetera. N'est-ce pas, Céline ? Tout à fait. C'est vraiment un ensemble sur toutes les générations. Même dans l'équipe même de iRézo, bah, on va trouver des personnes d'un certain âge, des personnes plus jeunes et des personnes très jeunes. Donc, et ça apporte une dynamique, en fait, parce que justement, il n'y a pas de coupure de lien générationnel, il n'y a pas ça. Justement parce que les jeunes apportent leur regard, apportent leur technicité que nous, on n'a peut-être pas forcément. Et du coup, ça permet d'être dynamique et d'être dans son temps. On est une association qui est au 21e siècle, vraiment. Oui. Grâce à ces jeunes qui sont aussi de l'association. Oui, oui. Quand elle a parlé, par exemple, de l'association Culture Art, c'est une association qui va aussi nous aider au niveau de la campagne qui va se dérouler sur 9 mois, parce qu'elle a fait tout un travail sur le tissu, par exemple. Donc, j'en dis pas plus, mais voilà, il y a l'association Ilia. Elle est toujours présente avec nous sur le marché de Kalina, parce qu'à chaque fois qu'elle, c'est une association qui fait visiter le faubourg, parce que c'est pour ça qu'on disait notamment aux gens de venir à pied, parce que c'est un faubourg qu'il faut découvrir. Et on ne le découvre pas en voiture. Donc c'est l'occasion de poser sa voiture et de marcher dans ce faubourg, de voir les maisons, de sentir les lieux avant même d'arriver sur le lieu où ça se passe. Oui, oui. Mais c'est un quartier qui se visite et le travail de Ilia, entre autres, de ses différentes activités, c'est de faire visiter le quartier. Et à chaque fois qu'elle fait visiter le quartier, quand il y a le marché de Kalina, ils passent nous voir. Il y a l'association Rêve aussi qui fait un travail aussi, un gros travail pour faire connaître ce quartier. Et c'est avec cette association qu'on a découvert les faubourgs qui sont absolument, vraiment, il faut le voir. Il y a des passages, c'est extraordinaire, ce faubourg-là. Et l'association Rêve s'occupe de faire découvrir la ville, aussi bien ce faubourg, mais d'autres. Et on travaille avec eux comme ça. Alò, l'association, la manifestation Kalina, en fait, regroupe plusieurs activités autour d'associations différentes. Exactement. Donc c'est cette association de la présidente iRézo ki ka regroupé tout sa é ki mèt an plas dinamik-lasa. A ben, nou prèsk rivé an bout a jaden Étienne. Dodo, si ou ni on ti mo, on fòs pou, bon, on moun, on zanmi. Bon, mwen, sèl fòs an pé voyé, sé ba Fon-Lojé. Wè. Kon di moun-la, fanmi an nou gran, menm si i adwat, i agòch. Mé lè vandrèdi swa, nou ka jwenn nou, nou ka fè sa nou ni a fè, lè sanmdi aprémidi. É nou menm, nou menm, en. A ben, sé nou menm, nou menm. A ben, nou rivé an bout a jaden Étienne, en, la. Sétadi nou rivé a fen émisyon-la. An ké di Céline on ti mo pou on bon moun, pétèt? Je vais faire un petit mot pour l'association de Font-Legier, parce qu'ils nous ont accueillis vraiment les bras ouverts. Ouais. À chaque fois qu'on a fait une demande, ils ont fait tout ce qu'ils pouvaient pour répondre à notre besoin. Donc, voilà. Bravo. Alò, prézidant, le mot de la fin, sé pou ou. On ti mo pou bon moun, pou pa konnèt, en. Fanmi an mwen tèlman gran. Avèk pou tout fanmi an? Ében, an ka voyé an gran fòs pou tout lafanmi. Pou tout lafanmi. Lafanmi asosiativ, lafanmi pwofésionèl, lafanmi, fanmi. A ben vwala. Alò, nou ka rètwouvé nou simenn pwochèn, toujou adan Makanal, Mizik, Ar é Kilti, avèk dòt envité. An pé déja anonsé zòt kè nou ké avè misyé Armand Acheron ki palé dè pakou a'y dépi tanto. Sé on gran mizisyen douvan Létènèl, sé on pèrkisionis, mé sé osi on jwè dè ka, é sé osi on trè, trè bon chantè, é ki avè nou si plato a Makanal, Mizik, Ar é Kilti, simenn pwochèn, a pati dè 17 è. Kenbé rèd, pa moli, pasé on bon simenn, épi pridans sou lé wout. Mèsi bokou. Pou pa mèt dlo an zyé a fanmi a zòt. Bòn simenn. Fòs.